I ask, man. I, Lord Usman Danfodio, Chief Priest, Island Zone. I don come. Korofo. Na cocoa be this Korofo. Korofo na this drink na we go take connect you wey dey the spirit realm and we Ayes wey e dey the physical realm, Korofo. Make you take this one representing the blood, Korofo. Korofo, kola dey here. This one represent respect, Olofo. Korofo, alligator pepper dey here. Agian bibi na him, Korofo. Then we get cowries here, Korofo. This cowries so e represent the payment, Korofo. This cowries wey e dey here so, Korofo, e represent payment for every single life of Ayes wey e dey this world, Korofo. Korofo, Egile dey here. Ugon Egile dey here, Korofo. This Ugon Egile na only Egile know the secret wey e dey inside the shell, Korofo. Korofo, we get salt here, Korofo. Korofo, no matter how the food wan be, e need salt, Korofo. Korofo, this salt represents sugar in the spirit realm. Make our life dey sweet, dey go, Korofo. Korofo, Korofo, everything dey here, Korofo. So definitely, I dey call you down, Korofo. Korofo, death, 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 death don too much for this movement, Korofo. Death don too much for this movement, Korofo. Korofo, this one no be wetin we bargain. We get God wey e suppose dey protect us, Korofo. Why Ayes dey die, Korofo? Korofo, take this kola nut in loyalty, Korofo. Take this kokoma representing blood, Korofo. Take this alligator pepper. Take this cowries as money, Korofo. Take this Ugon Egile. Make you hide us, Korofo. Make evil eye no see us, Korofo. The forces wey e dey fight NBM, Korofo, na themselves dem go dey fight, Korofo. Anywhere death dey, Korofo, make you lock us for inside house. If e dey outside, lock us for inside house. If e dey front, we go dey back. If e dey back, we go dey front. If e dey front and back, we go dey middle, Korofo. Korofo, Ayes dey die. Sickness everywhere. Before, Ayes dey fear say Ayes dey die for dashu dasha. But now, natural causes, accident and sickness dey take your children, Korofo. Korofo, la wo we here. Akpama oriole. Ovatoni geduma. Wemetie. Korofo, here. Here, Korofo. Korofo, here, Korofo. No sleep, Korofo. Wake up, Korofo. Korofo, make you watch over your children, Korofo. Korofo, we no spoil person own. Make nobody spoil our own, Korofo. Korofo, all these things, all these sacrifice wey I come give you, Korofo, na one thing I dey ask. Protection. Let the death of New Black Movement never be heard, Korofo. Korofo, if members no dey to take play the egede, Korofo, NBM go die. Korofo, and we dey pray every day, say make we no hear the death of NBM, Korofo. So I beg, I beg you, Korofo, I beg, watch and protect us, Korofo. Protect the New Black Movement of Africa, Korofo. Protect Island Zone, Korofo. Protect all of us, Korofo. Korofo, Island Zone don dey exist for years now. We never hear any death. Make e continue to dey go like that, Korofo. Make e be say every single day we go dey come dey give you thanks and praise, Korofo. Guide and protect us, Korofo. All the Ayes wey e don fall, Korofo, grant them eternal rest, Korofo. Give their family the strength to take carry on. Give their family the strength to take mourn this death, Korofo. Korofo, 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 Korofo. Na only you we dey call. We no get another God wey NBM dey call, Korofo. Korofo, here, Korofo. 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 Korofo, accept our sacrifice and answer our prayer. All this and many more we ask in your name. I ask, man. Aye.